Mae'r fideo yma gyda chynnwys sydd yn haen uwch yn unig. Os byddwch yn gweld haen uwch yn yr cornel de ar dop y sgrin, bydd y cynnwys ddim yn yr arholiad haen sylfaenol. Mae ensymau yn proteinau sydd wedi cael eu chynhyrchu gan y celloedd. Mae ensymau yn cymryd rhan ym mhob adwaith metabolig yn adeiladu neu dorri lawr moleciwlau. Fel arfer, mae ensymau yn cael eu galw yn gatalydd biolegol, oherwydd maent nhw'n cyflymu cyfradd yr ydweithiau cemegol. Mae yna wahanol fathau o ensymau i gael gyda gwahanol swyddogaethau. Mae ensymau wedi cael eu adeiladu o asidau amino. Cymherwch amylase, ensym sydd yn torri lawr starch i glwcos. Mae amylase wedi cael ei adeiladu o wahanol asidau amino specific i ffurfio cadwyn sydd yn gallu plygu i mewn i siap penodol. Dychmygwch asidau amino fel briciau Lego. Mae yna lawer o wahanol fathau o briciau Lego ac mae'r un peth yn wir am asidau amino. Wedyn, dibynnu ar sut rydych yn adeiladu a chysylltu'r briciau Lego gyda'i gilydd, bydd ensym penodol yn cael ei chreu. Y gwahaniaeth yw bod asidau amino efo'r gallu i blygu a throi mewn i siap penodol. Mae'r drefn specific mae'r asidau amino o fewn cadwyn yn holl bwysig. Os ydych yn newid trefn yr asidau amino, rydych yn newid siap ac felly swyddogaeth yr ensym. Y rhan mwyaf bwysig yr ensym yw'r safle actif. Mae gydag amylase safle actif sydd dim ond gadael i starch ffitio mewn iddo, a pan mae starch yn ffitio mewn i'r safle actif, mae'r starch yn cael ei thorri lawr i glwcos. Mae'r clo ac allwedd syniad yn helpu ni ddeall y broses. Yr ensym yw'r clo, amylase yn y senario hon, sydd yn derbyn substrat specific, glwcos yn y senario hon, sef yr allwedd sydd yn ffitio mewn i'r clo, yr ensym. Gelwir yr ensym a'r substrat sydd nawr wedi ymuno gyda'i gilydd, y cymlygyn ensym substrat. Nawr, mae adwaith yn digwydd i dorri lawr y starch i mewn i glwcos. Mae rhaid i ensymau a substradau gwrthdaro yn y ffordd gywir fel bod y substrat yn ffitio ac yn ymuno gyda'r safle actif. Mae tymerydd yn disgrifio pa mor gyflym mae gronynau, fel moleciwlau, yn symud. Po uchaf yw'r tymheredd, y mwyaf y mae'r moleciwlau'n digrynu a'r mwyaf o egni cinetig sydd ganddynt. Mae egni cinetig yn disgrifio symudiad. Tymereddau uchel, mwy o egni cinetig, felly mwy o symudiad. Y syniad yw bod yn fwy tebygol o wrthdrawiadau rhwng y substrat a'r ensym i ddigwydd os yw'r tymheredd yn uchel. Felly, mae ensymau yn gweithio yn gyflymach oherwydd maen nhw'n gwrthdaro mwy. Y problem yw, dyw strwythur yr ensymau yn anestrwyol. Os yw'r tymheredd yn rhy uchel, mae'r ensym yn digrynu mwy a mwy, tan fod siap a strwythur yr ensym yn cael ei cholli wrth i'r protein torri lawr. Mae'r siap specific y safle actif yn cael ei golli, a nawr mae'r substrat methu ffitio i mewn i'r safle actif. Os ydych yn newid y clo, dyw'r allwedd hen nawr ddim yn gweithio. Rydym yn disgrifio ensym sydd wedi colli siap specific y safle actif dadnatureiddiad. Mae ensym sydd wedi ei datnatureiddio methu gweithio rhagor. Os ydyn ni'n creu graff o weithred ensymau yn erbyn tymheredd, rydyn ni'n aml yn gweld y patrwm hwn. Ar dymerydd isel, ychydig iawn o egni cinetig sydd gan yr ensymau a'r substradau, felly mae llai o wrthdrawiadau'n digwydd, mae actifedd yr ensymau yn isel. Fodd bynnag, nid yw siap y safle actif cael ei effeithio. Mae arth yn cadw ei siap pan fydd yn rhewi i farwolaeth. Wrth i'r tymerydd gynhyddu, mae cyfradd y gwrthdrawiadau wrth i'r ensymau a substrat ennill mwy o egni cinetig yn codi. Mae hyn yn parhau nes bod yr actifedd ar ei uchaf a'r ensym ar y tymheredd optimum. Ar y brig hwn, mae'r ensym yn cadw ei siap ac yn gwneud cymaint o wrthdrawiadau â phosib. Fodd bynnag, rydym yn cynhyddu'r tymheredd ychydig ymhellach ac mae'r actifedd yr ensym yn gostwng yn sydyn. Mae'r egni cinetig yn rhy uchel ac mae'r ensym yn digrynu'n ormodol nes iddo golli ei strwythur. Mae siap penodol y safle actif yn cael ei golli ac mae'r ensym yn cael ei dadnatureiddio. Mae berwi ensymau yn ffordd gyffredin mewn gwaith ymarferol
i ddadnatureiddio ensymau fel arbrawf rheolydd wrth edrych ar actifedd ensymau. Gall pH hefyd effeithio ar gyfradd gweithgaredd ensymau. Mae'r graff hwn yn dangos bod gan yr ensym pH optimum o 2. Dyma le mae actifedd yr ensym ar ei uchaf. Gall pH sydd yn rhy uchel neu'n rhy isel ddadnatureiddio ensym. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar waith ymarferol penodol gan CBAC sy'n mesur actifedd ensymau yn erbyn tymheredd.